Сахьихьайн чохь сецна хьадис ду вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа йоӀ маре еллера, Къуръан дага Ӏамор урдо лерина. А тахана вайх мила ву те и суннат лардан гӀерташ? Тахана вайх мила ву те дика зуда яло гӀерташ? Тахана вайн юкъахь мила ву те шен йоӀ Делах кхоьруш волчу дикачу кӀанте маре яла гӀерташ, шен йоӀ маре яла дика кӀант боьхуш мила ву те вайн юкъахь тахана? СаӀид бин Мусаййибах лаьцна дийцар ду вай. СаӀид бин Мусаййиб бӀеннашкахь шен мутаӀеллимаш болуш Ӏелам стаг вара, маьждиг чохь Ӏилма дӀахьоьхуш. Цхьана дийнахь цхьа къонах ванца хан яьллера СаӀид бин Мусаййиб волчу Ӏилма хьаэца. Иза хьавеанчу хенахь СаӀида цуьнга хаьттира. Цуьнан цӀе Абу ВадаӀа ю, хӀай Абу ВадаӀа, хьо ванца ма хан яьллера, хьо стенгахь вара аьлла. Абу ВадаӀас элира: шен хӀусамнана елла, и дӀаюллуш тезетахь хьевеллера ша аьлла. СаӀидас элира: ахь шайга аьллехьа, тхо догӀур ма дара хьуна гӀо дан аьлла, тхоьга хӀунда ца алара ахь аьлла. Цул тӀаьхьа СаӀидас элира цуьнга: кхул тӀаьхьа зуда яло Ӏалашо йолуш вуй хьо аьлла. Зуда яло ниет долуш вуй хьо аьлла. Абу ВадаӀас элира: шега хьан яийтур ю зуда, ша къеза стаг ма ву, 3 дирхӀам бен долахь ма дац аьлла. СаӀидас элира: субхьаналлахӀ, 3 дирхӀам ца тоьа бусулба стаг ларвала аьлла. 3 дирхӀам шен йоӀ хьан ца яийта хьоьга аьлла. Бусулба стаг ларвала 3 дирхӀам ца тоьа аьлла хаьттира цо. СаӀидас элира: валлахӀи, шен йоӀ яийтур ю-кх ша хьоьга маре аьлла, Абу ВадаӀа. Вай лелаш, бехаш болчу нахе ца яхуьйтуш, хьал долчу нахе ца яхуьйтуш, латтош яра шуна цо. Цуьнга хӀунда яхуьйтуш хилла цо? Абу ВадаӀа цунна вовзар, гӀиллакх долуш, дин долуш и хилар, Делах кхоьруш и дика къонах хилар. Амма СаӀида ца хьаьжжира шуна Абу ВадаӀин бахамне, цуьнан хьалле ца хьежира шуна иза. Амма оцу тешаме волчу къонахчуьнга маре луш яра СаӀида шен йоӀ. قلت: ابنة سعيد بن المسيب التي يخطبها. И ю шуна СаӀид бин Мусаййиб йоӀ, хьал долчу нахе ца яхуьйтуш латтош хилла йолу. Цул тӀаьхьа маьждиг чу хьала а гӀеттина, АллахӀан хастам бира СаӀидас. وأثنى على الله. Цул тӀаьхьа элира цо: шен йоӀ хьенех Абу ВадаӀи дола яьккхи ша 2 дирхӀамах. Шен йоӀ хьенех Абу ВадаӀи хӀусамнана шен 2 дирхӀамах аьлла, мах бира цо. Цул тӀаьхьа Абу ВадаӀас дуьйцу, шен хӀусаме дӀавахара ша, воккхавеш самукъадаьлла. Оцу дийнахь марха долуш вара ша. Суьйранна ша яа-маьа охьахиъчу хенахь, валлахӀи, и дукха хаза гӀетта, цхьа кӀеззиг бен хӀума ца кхаьллира шена. Цул тӀаьхьа цхьаъ неӀ етташ хезира шена. НеӀ туьйра царна, аса элира: хьо мила ву аьлла? СаӀид ву элира. Абу ВадаӀас дуьйцу, СаӀид воцург массо а веанера шен неӀаре 40 шарахь, амма СаӀид ца веанера. Оцу 40 шарахь маьждиге воьдуш Ӏаш вара СаӀид, кхин дӀасаволуш вацара. Цхьаьллиг цхьа такбиратул ихьрам дӀателлина ма дацара СаӀид бин Мусаййиби, и маьждигехь волуш бен. 40 шарахь. Цул тӀаьхьа Абу ВадаӀас дуьйцу, ша кхеравелира, и дохко ваьлла те шайга йоӀ йоуьйту аьлла. Цул тӀаьхьа неӀ хьаьллина хаьттира ша: СаӀид, хьо лаа варий? Хьо ша воцчу ца веача, ша хьо воцчу дӀавогӀур ма вара аьлла, элира Абу ВадаӀас. СаӀидас элира: со санна болу къонахой хьо воцчу бохуш товш бу аьлла. Вай лелаш, шен йоӀ шена тӀаьхьахӀоттийна а йолуш, СаӀид бин Мусаййиб къе вош волу Абу ВадаӀ волчу хьавеанера. Цо элира: хӀара шен йоӀ хьо воцчу дӀаялош веана ша, шега АллахӀ барт хаттарна кхеравелла, тховса хьо хӀусамнана йоцуш висча аьлла, шен йоӀ йоцуш чу яхийтира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: АллахӀ Дала беркат дойла шуна аьлла, дӀавахара СаӀид бин Мусаййиб. Абу ВадаӀас дуьйцу, шен хӀусамнене хьаьжчу хенахь, валлахӀи, цул хаза йоӀ цкъа а гина ма яцара шена. Сирла хаза яра иза. Цул тӀаьхьа тхов тӀе хьала а ваьлла, мохь туьйхира ша шен лулахошка: хӀай нах, СаӀид бин Мусаййибас шен йоӀ шега яийтина, тхов стойне дахьара шу аьлла. Цул тӀаьхьа нах сихонца хьабаьхкира и волчу хьовса. Цецбевлла, оццул бехачу нахе ца йогӀуш сецош йолу шен йоӀ Абу ВадаӀа яийтина те къе волуш шен аьлла. Цул тӀаьхьа шен нене дийцира и хьал, Абу ВадаӀин нене. Абу ВадаӀин нанас элира: хӀара шен нах хьуна герга хилла ца лаьара хьо, нехан маре бохуьйту зударшна санна кечбина яийта лаьара шена аьлла. Цул тӀаьхьа дӀайига, кхаа дийнахь кечйина схьаяийтира цо иза. Цуьнан нанас кечйина. Цо дуьйцу: валлахӀи, мел тасаболе Ӏад Ӏара иза. ТахӀажжуден хьалагӀоттуш, дийнахь марханчу кхобуш, Делах кхоьруш йоӀ яра иза. Цул тӀаьхьа цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа, ша хьала а гӀеттина, СаӀид волчу Ӏилма хьаэца воьдучу хенахь, шен хӀусамнанас элира: хьо стенга воьдуш ву аьлла. Ша элира: Ӏилма хьаэца воьду хьан да волчу аьлла. Цуьнан хӀусамнанас элира, СаӀидан йоӀа, шегахь ду хьуна шен дегахь долу Ӏилма дерриге аьлла. Цул тӀаьхьа СаӀид мажлисе вахана, шен гайчу хенахь шен тунда велавелира. Цо элира СаӀидас Абу ВадаӀе: «Хьайн дахар муха хета хьуна?» аьлла. Абу ВадаӀас элира: «АлхьамдулиллахӀ, дикачу хьолехь ву ша, чӀогӀа воккхавеш ву ша», аьлла. Цул тӀаьхьа СаӀид бин Мусаййибс Абу ВадаӀана 20 000 динар делира цуьнан. Тахана вай мичахь ду сан иштта болу къонахошка масал эцар? Тахана мила ву те цаьргара масал эца гӀерташ? Тахана дӀа хьовсийша массо а метте. Массо а меттехь бохам бу вайна юьхь баьлча, зударий бахьана долуш. Сий дойуш ду тахана вай зударий. Вай йижарий тахана берзина еш бу базаршкахь массо а нах гуллучохь. Тахана зуда ялочу хенахь ах миллион санна ахча хьашт ду вайна, ах миллион. Делах кхерайша хӀай нах. Зуда ялар дайдайша хӀай нах. Тахана маца къонах ву вайн зуда яло ахча доцуш къе вехаш. Тахана йижарий бу вай массанхьа программаш чохь, интернет чохь зинаш даржош буьйлабелларш. Мичахь бу церан дай, мичахь бу церан вежарий? Оцу Делан элчан некъа тӀехь волуш вац шуна Делах кхоьруш верг бен. بأكثر من 500 درهم. Мичахь ду вай СаӀидигара масал эцар? ХӀай везан Дела, къонахош зударий бахкар атта де ахь, тхан йижарий бехке метташ дӀахьулъе ахь.